Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie testowali, czy slajma da się zrobić z płynu Silan. Silan jest to płyn Silan kokosowy, woda kokosowa i minerały. A więc zaczynajmy. Mam tutaj klej Office, tylko zdjęłam etykietkę. Tutaj mam resztkę, a więc sobie ją wleję, bo nie chcę też tracić kleju. O, proszę. Poczekam chwilę, aż sos spłynie i do Was wrócę. Dobra, ja już mam tutaj nalany klej. I teraz będę dodawała płyn. Ma taką zakrętkę jak Perwol. Wow, ale super, mega intensywnie pachnie. Zobaczymy. Dodaję troszeczkę na sam początek. O nie, z tego się nie da zrobić, jak widzicie, dodałam już, się nie da zrobić. Pogotowie przywozi do szpitala 19-letnią Kaję Szaban. Dziewczyna jest asystentką i kochanką iluzjonisty. Jeszcze troszeczkę. Dla niego z domu. Podczas pokazu sztuczek magicznych z przecinaniem w skrzyni Nie. zranił jej nogę. Mężczyzna jest kobieciarzem i pacjentka jest o niego bardzo Niestety nie wyszedł nam ten slime, a więc zrobimy innego, tylko czy ja w ogóle mam składniki jakby do domu. Znaczy nie składniki, tylko pojemnik, a więc idę poszukać i do Was wracam. Okej, ja już tutaj znalazłam pojemniczek i dodam troszeczkę kleju, aby ten slime był większy po prostu. Teraz pójdę po wodę i po farbkę. A więc zaczekajcie chwilkę. Do szpitala dociera żona pacjenta razem ze swoim bratem. Kobieta jest zła na męża za zniszczoną łazienkę. Nie martwi się o jego zdrowie, ponieważ go nie kocha. Dobra, mam już wszystko. Tutaj woda na bok i farbkę taką akrylową. Zwykłą, o, już mi się. To jest bardzo poważna sprawa, nie ma tu nic do śmiechu. Pacjent ma poważnie poparzone krocze. Co, zjadałeś sobie macka? To jednak jest sala chorych. Proszę o spokój. Dobra. Popatrzyłem się. Siostra, co nie ma cię czeka. Przepraszam Państwa bardzo, ale teraz muszę zmienić o pacjentami. Siostro, ale to jest mój mąż. Ja widziałam Parkowskiego męża. Mimo wszystko poproszę, żeby Pani zaczekała na zewnątrz. Dobrze. Teraz biorę Persję. Znaczenia. On kocha mnie i dobrze zarabia. Czego można więcej oczekiwać od faceta? To jest mój ulubiony aktywator w stosunku do slime'ów. W sumie nie ma innego do czegokolwiek. Zabrała jego telefon. Chcę mu go oddać. Bardzo się o niego martwi. Włosy to włożyłam. Już się robi, tylko ja zawsze długo mieszam, żeby ten aktywator się dobrze rozmieszał. Sąsiadka ukłamuje żonę poparzonego, ponieważ obiecała mu, że ta nie dowie się, że to ona przywiozła go do szpitala. Może mu do niej pobił. Jestem w szoku. Boże, i tak dobrze mówi o swojej żonie, że to jego pierwsza i jedyna miłość. Coś mi tu nie gra. Ta kobieta nie jest go warta. Spróbuję o niego zawalczyć.
Zobaczcie, już się odkleja od miski. O, jeszcze się klei. Tymczasem 19-latka z przeciętym udem jest przewożona do pracowni rentgenowskiej. Magik, w którym jest zakochana, szuka sposobu na pozbycie się jej. Nie chce z nią być i liczy na to, że dziewczyna pogodzi się z rodzicami i wróci do domu. Pogodzić się ze swoimi rodzicami? Co? O co ci chodzi? No wiesz, czuję się strasznie winny. Leży mi to na sumieniu, bo przeze mnie opuściłaś rodzinny dom. Musia, to nie jest twoja wina, tylko nikt, oni się na mnie wypieli. Ja rozumiem, ale może czas zakopać ten topór wojenny. Jesteśmy akurat w Krakowie. Patrz, wyjdziemy stąd, wypijemy z nimi kawę, herbatę, może się ułoży. Ale w życiu oni nigdy nie zaakceptują naszego związku. Nienawidzę ich. Sprawdzę, czy wszystko gotowe. Dam ci znać, Gosia. Mam ciebie i to Dobra, jeszcze się troszkę Wszystko by się udało. lei, a więc daję sobie Kto to był? Skąd znasz tę dziewczynę? Przelałam. Na pewno ich nie znam. troszeczkę. Na pewno było na jakimś pokazie, przecież jestem najlepszym iluzjonistą. Że trzeba chwileczkę poczekać, dobrze? Ja muszę na chwileczkę iść, dobra? Gdzie? Za chwilę podejdę. Do szpitala docierają rodzice 19-latki. Bardzo chcieli zobaczyć córkę i wybrali się na pokaz iluzjonistyczny. Para kłóci się, ponieważ ojciec jest gotów wybaczyć nastolatce ucieczkę z domu. Natomiast matka wciąż jest na nią zła. Poczekają najpierw. Słuchaj, Paweł, czy ty już nie pamiętasz, co nam zrobiła 2 lata temu? I nawet zacząłeś tabletki na serce brać? A to już nieważne. Jak to nieważne? No, przelałam, ale dobra, wyrobię go i wrócę do Was. Dobra, i tutaj już jest zrobiony slime, on musi być troszeczkę twardszy. Właśnie na nią zagapił się i przeciął nogę swojej asystentce. Mężczyzna nie wie, że jest to matka Teraz. jego dziewczyny. Biorę łyżkę. Siłą woli, ale nie myślałem, że na tak piękne kobiety też to działa. Co za bzdury pani tutaj opowiada? Proszę się nie wygłupiać, widziałem panią u mnie na pokazie. Siedziała pani w pierwszym rzędzie, cały pokaz nie mogłem od pani oczu oderwać. Chyba tutaj przyciągnąłem panią siłą woli. Niech pan przestanie już czarować, dobrze? Nie ze mną te numery. Przyjechałam tutaj, bo zranił pan moją córkę na tym żałosnym pokazie. Pani jest matką Kai? Tak, proszę pana. Ja jestem matką tej dziewczyny, którą pan uprowadził ją 2 lata temu. Przepraszam, to był wielki błąd. Powinienem uwieść i prowadzić panią. Magik jest zauroczony matką swojej asystentki. Dobra, Flirtuje z nią, a ale kobieta jest pod coraz większym super. wrażeniem iluzjonisty. Jak na razie. Nie, no to już po prostu niemożliwe. A pani taka piękna. Brak słów. Mi również. Dlatego przygotowałem coś specjalnie dla pani. Co myślę wyrazi więcej niż 1000 słów. No co, ja w sumie nie przyjmuję prezentów od obcych mężczyzn. Zapomniałem się przedstawić. Hugo jestem. Barbara. A może się jeszcze pocałujecie? Ukradł pan moją córkę, jeszcze panu mało? Rozczapuje na moją żonę? Ja przepraszam, ja nikogo nie ukradłem. Proszę, to dla ciebie. Ja muszę już lecieć. Paśka, co ty wyprawiasz? I dodajemy tak wody stopniowo, aż się zrobi taki jak galaretka. Taka woda, ale która nie zostawia śladu. Miłych zdań, powiem, że jest całkiem kulturalny człowiek. Baśka, przestań, przecież gołym okiem widać, że to kubrasz jakiś. Ja tak nie uważam. Jest całkiem okej. Tymczasem 19-latka jest już po badaniu rentgenowskim, które nie wykazało uszkodzenia kości. Mimo bólu i zakazu opuszczenia łóżka, dziewczyna szuka Ale swojego prysnął, ukochanego. zobaczcie. Podejrzewa, że podrywa inne pacjentki. Akurat, a nie wyszedłeś czasem z tą dziewczyną? Widziałam, jak się na nią gapiłeś. Kaja, daj spokój. I co, teraz przy całym szpitalu będziesz robić mi te swoje sceny wielkiej zazdrości? Ty przestań oglądać się za innymi laskami, mam tego dosyć. To ja mam dość ciebie. Myślę, wiesz co powinniśmy sobie zrobić. Dziewczyno, co to robisz? Luzę, szybko. Ciebie, o czym ty mówisz? Czuję się jak wyrwany pies do wody, nie wytrzymam tego dłużej. Prosiłam cię. Dobra, za chwilę do Was wrócę, jak będzie zrobiony. Dobra, ja już mam zrobionego slajma. Nigdy nie mogę tego w ogóle otworzyć, ale jest super jiggly. O, gdzie możecie nawet zobaczyć, że jest taki praktycznie jak woda. Bardzo się szybko rozlewa, widzicie? No i jak? I to szybko, zanim brzuch będzie widać. Rodzina już dość wstydu się najadła. Dobra, okej. Spokojnie, spokojnie. Ja Wam dziękuję, pa pa! Zostawiacie subskrypcję, lajka i do zobaczenia! Pa!